Yo les gars, yo les gens, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui avec une nouvelle vidéo. Petit changement, aujourd'hui je vais passer sur une présentation de gros cubes. Voilà, c'est la première sur ma chaîne. Donc je voulais vraiment essayer parce que j'ai un collègue à moi qui a une super belle moto. Donc je vais pas dire tout de suite c'est quoi. Je vais lui laisser la présenter. Je vais lui laisser la présenter. Donc voilà, donc je vous dis à tout à l'heure pour la suite. Bon du coup les gars, je suis avec Baptiste derrière. Il va vous présenter sa moto. Donc salut Baptiste. Salut, donc moi c'est Baptiste, alias MTPK56 sur les réseaux sociaux. Aujourd'hui je vous présente donc la MT-07 2021, couleur Fluo Storm, avec une ligne Arrow, full Arrow et cartouche en carbone. C'est vrai On a qu'elle... une petite bulle dessus pareil. Pour faire joli, parce que sincèrement ça enlève pas vraiment le vent mais ça fait joli. Puis voilà, c'est tout, elle est bridée à deux. Donc voilà, pour préciser aussi, la MT-07 est bridée à deux. Donc lui il a pas, donc ça existe en full, mais voilà, elle est possibilité d'être bridable pour ceux qui s'y connaissent pas trop en gros cube. Donc du coup voilà, donc voilà, petite MT-07 de 2021. Un petit peu équipé avec une petite bulle, donc je reprends ce qu'il a dit, hein, donc avec une petite bulle à l'avant, la ligne Arrow complète, et je crois que c'est tout, on a fait le tour. Alors du coup tu disais que c'était un vélo, c'est une moto que tu recommanderais ou pas pour le début du permis? Ouais, en vrai ouais, même si tout le monde prend ça, tout le monde dit la MT-07. Et pourquoi, enfin faut se dire aussi pourquoi tout le monde la prend, je pense c'est au niveau du prix et de la fiabilité aussi je pense. Ouais, au niveau du prix c'est 7500 € neuf. Après quand tu me rajoutes des options comme moi ça peut vite monter. Ouais c'est ça aussi, c'est ça aussi. Ouais, la ligne, je sais que la ligne c'est 1500 donc. C'est vrai qu'elle est vraiment, ouais mais c'est... Mais c'est mieux qu'une origine quoi, ça fait un peu plus de bruit, c'est un peu plus... Ouais, vous avez pu l'entendre de toute façon. Cool. Elle est quand même bien ouais, finie. Elle est faite pour tout le monde en fait cette moto. On a une position avec le dos droit. La selle est pas mal, on a pas mal au cul, on a pas mal au dos. Non ça c'est vrai ça. Moi qui est derrière. Même la selle passagère, après forcément la selle passagère est moins folle que la selle normale. Mais sinon ouais elle va là où on lui dit d'aller. On regarde un endroit et elle y va. Ouais c'est vrai que non c'est une moto, ça a l'air d'être très très fiable. Hein. Même au niveau maniabilité, c'est vrai que... Non c'est franchement un vélo, c'est une moto je pense qui est à recommander franchement. Ouais, sincèrement oui. Et puis même si tout le monde prend ça, moi c'est ce que je me suis dit, j'en ai rien à foutre, c'est ma moto. C'est vrai, c'est ça qu'il faut se dire aussi, même s'il y en a beaucoup. La moto, je fais pas ça, quand je prends une moto, je fais pas ça pour le regard des autres. Parce que justement, c'est la moto qui me plaisait, j'ai toujours voulu celle-là. Et je suis parti dessus, voilà, pas cher. Et incroyable comme moto. Maintenant, c'est vrai qu'il n'y a pas tant que ça de différence en fait avec le full. Le full, il y aura, de ce que j'ai cru comprendre d'après mes renseignements, c'est vrai que le full, en fait, tu vas juste avoir plus de pointes avec la MT-07. Après, je pense que ça sert à rien d'avoir une MT-07 full. Tant qu'à faire, autant prendre autre chose ou rester en bridé. Autant prendre un peu plus puissant, je pense, pour du côté de la MT-07 parce qu'on gagne que 30 chevaux, donc c'est déjà bien 30 chevaux, mais elle a tellement de couple en bas régime que tu vas pas chercher tu vas pas chercher en haut avec cette moto-là. Tu restes en bas et tu joues avec les vitesses. Sinon, je pense qu'en full, ouais, tu peux atteindre facile 210-220 km/h. Mais voilà, c'est que 20 km/h de plus que ce que je peux atteindre avec celle-là. Et non, je pense que si en full, faut prendre plus gros. Ouais, voilà. Et aussi les gars, petite particularité, si vous avez vu son casque là, son casque a un Pikachu. Donc oui, vous allez voir la vidéo, vous allez dire ah mais on l'a déjà vu et tout. Oui, c'est sûrement lui. Il n'y en a pas 36 000 des Pikachu. Donc oui, c'est lui. Donc il a un casque avec une housse Pikachu. Voilà, qui se trouve sur internet, je ne sais plus le site, mais ça n'a pas d'importance. Du coup voilà les gars, je vous mets des petits plans pour vous montrer un peu avec une petite musique et puis
Et donc aussi on a été sur route, là testé, on a été sur route, donc vous verrez ça du coup après la fin de la présentation. Donc on mettra des plans où on roule, et voilà. Donc là les gars, place au bruit. Bon du coup les gars, on va parler un petit peu de technique sur la moto aussi, des choses qu'il faut savoir, que on ne le sait pas forcément, donc je laisse Baptiste parler. Donc comme je l'ai dit, elle est bridée à 2, donc au niveau puissance on a moins qu'une full. Celle-là j'atteins les 195 km/h max avec, c'est déjà pas mal. Mais il faut bien tirer dedans. Après au niveau consommation, elle est à peu près aux 5 litres au 100, donc avec un réservoir de 15 litres. Ah oui, c'est ça qu'il faut savoir aussi, c'est le réservoir parce que... Ok, vas-y, je te laisse continuer. 15 litres, ouais, et puis je fais 200 bornes, 200-250 bornes avec un plein. Bon, je suis revenu avec le téléphone parce que la GoPro elle a plus de batterie. Du coup, si vous allez voir, Baptiste il fait quelques allers-retours dans des petits virages tranquillement où il n'y a pas trop de circulation. Voilà, je vous laisse avec la suite. Vraiment c'est incroyable, le son est juste incroyable. J'espère qu'on entend bien au téléphone parce que franchement sa ligne Haro elle braille bien. Donc du coup voilà les gars, parti faire quelques allers-retours. De l'extérieur que je voulais vous montrer quand même parce que c'est vrai que c'est intéressant dans un autre plan d'image. Voilà, c'est quand même assez bien aussi ici. Du coup voilà.
toute façon, tu te retrouves sur YouTube. C'est obligé, on te voit.